Þótt ökumaður og farþegar séu í bílbeltum, þá hættan sú að það sem virðist saklýsislegur hlutur sem liggur laus í bílnum geti við árekstur breyst í drápstól. Dæmi um að myndavélabúnaður, bækur og fartölva hafi við árekstur flogið af stað og þegar það lendir á einhverju fyrirstöðu verður höggþungi hlutarins margföld vigtans. Fyrirstaðan getur verið höfuð ökumannsins sem vitanlega þolir ekki höggið. Sama á við laus gæludýr sem sjálf geta stórslasast og slasað aðra við árekstur. Fyrir þau eru til sérstök öryggisbelti og búr sem eru vel þess virði að nota. Það nánast undantekningalaust hægt að koma í veg fyrir þessi slys með því að setja allt sem eru lauslegt í farangursgeymslu eða skorða það þannig að ekki sé hætta á að það kastist til við árekstur.